Sąsiody, a dzieckowe lata. Moje wyrostomiły, mocie można dobrych i cichych sąsiadów, którzy w rozu oblykają lacie, filcoki, kiedy szpacerują po waszej gipsdece. Sąsiadów, którzy nigdy nie używają bormaszyny i motków, którzy nie dozwolają swoim dzieckom wrzeszczeć na cołki karpyntel i tyrać od okna do okna, od dźwieży do dźwieży. Sąsiadów, którzy po wysłepaniu halbecki albo litra nie legają na waszym sztrudeklu, na słomionce. Ja na isto takich sąsiadów nie mam. Ja mam wrażenie, mnie się sztyc jednym cięgiem zdo i że moje sąsiady, chociaż zajmują srogie pomieszkanie, mają ci pierońsko radę przebywać sołki i czos we mojej ścianie. We mojej ścianie, bo można insze jej ściany nie są tak interesantne i szpazowne. Słysza tuż też pod fluchcyni, pieronowani pod adresą gospodarza domu, fatra cołki familii i starszejszego dziecka. A kiedy wrzesknie młodszy synek albo dziążka, to migrace same ślatują ze tastatury komputera. Procno też trzymać wrzeszkliwo muzyka larmo na łódź sprawianiu i rychtowaniu po mieszkaniu albo zaszaltrowanych na cołki karpyntel telewizorów. Przecież wszystkie naisto miarkują, że larmo dźwigo dróg i larmo sprawio herc klekoty. No ale dróg na te cołkie larmowanie ze 2 do północki, a za tym idzie się już legnąć i próbować nynać. Bez też ten czas człowiekowi przylazują do Filipa roztomajte myślunki. Wroco się ku dzieciństwu. W to snos nie przeżywał tego za dziecka i że kejno zawrzyli się dźwierze za majorentnymi, blank przepominało się o obieckach, sławonkach i że bydymy moreśne, odrobimy lekcje, a zatem pójdziemy nynać z rękami na sztepdece. Wlazowało się Kasik do szranku, już szczyt zawrzytym na klucz, ale wyciągaliśmy stare albumy pełne fotków dziwokich postaci we cylindrach i dugachnych do ziemi kiecka, a nasz dzieckowy Einbildung przykazywał nam domalować tym ludziom fonsy, brody, bryle i co tam jeszcze. Kiedy już endlich wkletrowało się na sam wierzch szranku, szło tam znojść wercite dinksy, blank nieprzeznaczone dla naszych łoczów, kruchke, gańbliwe, niebezpieczne i opaśne, a już zaś Ausflug do kuchni dozwolą badnąć genau i że ojce przepomnieli o skukaniu przed nami sztrachecli. I to ci był jej srogi fejler, boch my już robili maluśko fojerka na blasze kuchnianego pieca, do którego wciepowaliśmy, co nam ino wlazło w grace. Śleci kilkadziesiąt minutek, można godzina, 2 i człowiekowi blank inkszy myślunek przylazuje do palicy. Kejsik, blank ze zadku, Kajsik ze blank ze zadku Filipa Brzęcy bzuczy człowiekowi starośpiewka. Upływa szybko życie, jak pteotok płynie czas. Za rok, za dzień, za chwilka, razem nie będzie nas i nasze młode lata upłyną szybko w dal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. Przecam ci człowiek już zwiekowany, coraz dalszy mu do tych gryfnych, dzieckowych, szpasownych lot, a ja już jest zwiekowany i te roski mi insze zachy przylazują we nocy do mojego Filipa. Eugen z Pnioków.